Ese gatito se subió al escenario a darlo todo, con todo el empeño, pero no fue como él lo había planeado, porque todos le gritaron ¡bu! Y le lanzaron de todo. Él triste porque todos se burlaron de él. Y ahí va de camino a su casa, arrumbó su bici y salió corriendo a encontrarse con su familia y le contó todo a su esposa, pero ella le da un mensaje de aliento y él sale a buscar ayuda para mejorar. Entonces él va a una escuela de cantos a aprender, ahí le están enseñando todo lo que tiene que aprender, ahí está con todo el empeño, poniéndole todo el empeño y le dice muchas gracias y se despide y ahí está feliz porque va a darlo todo. Entonces va a una tienda a comprar una mejor vestimenta para tener mejor apariencia. Miren lo galántico que se ve y de camino al escenario. Vamos con todo, a romper con todo. Llega al escenario y le fue peor que la primera vez.